Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare engka manekki nalang ajjappa-jappangeng, disi-disingeng sininna engka maneng marengkalinga dan menonton ku Lisa Ridwan Channel. Terutamana buat sessurekku maneng engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunna buat sessurekku, terima kasih banyak nia pura subscribe Lisa Ridwan Channel, terutamana buat pura bagikangngi, like-i, share-i ri Facebook-na, Instagram, dan semua-semua aplikasi yang Anda gunakan. Nah, de' to lupa untuk pendatang baru yang mau bergabung di Lisa Ridwan Channel, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel, like-i, share-i, nah, jangan to lupai ketik lonceng, dan saya ucapkan juga banyak terima kasih yang sudah bergabung dan sudah menonton di Lisa Ridwan Channel 65. Buat donatur-donatur yang sudah menyumbangkan sedikit rezekinya buat Lisa Ridwan Channel, ya, kami sudah salurkan bantuan Anda, terima kasih. Ada namanya Sino Perrealan, terima kasih banyak buat sininna sessurengnge pura massumbangnge. Dan marillau doang maneng mamuare'i malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan kaki pemeng massumbang ku Lisa Ridwan Channel. Jadi buat donatur yang mau masuk di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lili Susanti, Bank BRI, di 48810101365653 7. Jadi upakkoling sessureng di 48810101365653 7. Jadi iyanaro nomor rekeningna, jadi buat sessurekku iya pura massumbang, mamuare'ki napalleppi dalle'ta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangkaki pemeng massumbang mabbere sidekka langsung ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Terima kasih banyak sessureng. Jadi sininna sessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, iya pasti mata jaru teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Nasaba pole kumitu teppe'ta nangka najajingki tale baca-baca sessureng. Namuni baca pole tega sessureng, nakko de'gaga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga nulle jajingeng. Nasaba mettomi onrotta mappasanre. Jadi sininna sessurekku, engkasi sessureng lo walakki. Jadi untuk sessurekku engka yaseng nakenna tae lasa bingkasa, nakku nakenna tae bingkasa biasa poso irita. Iya, buat sessureng makkunraie. Jadi untuk tata carana sessureng kulle ipake de bacae pajjappi bingkasae, pertama-tama kuelei tasuroni ko makkunrai ero nakenna lasa bingkasa, iya tapanrei nanre pella, iyaro nanre pella sicappa senro tapasigaru cani, tapasigaru cani, tapanrengaro tajappingani wae. Kade bacana sessureng, tatare nappasa takkatellu sessureng, pura tatare mabberekkadaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mamuare'ki napajajingi bacata sessureng, nappa tabacai makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Imallebbang asemmu messu mattamae, burai lasamu, pappajai lasa ilaleng, bingkasa tuo, bingkasa radde, bingkasa mula, bingkasa macculu-culu. Sorokko karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat jappiki, nurung mabbura, nurung naburai. Allahu la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amin ya rabbal alamin, barakat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi upakkoling pe bacana sessureng makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Imallebbang asemmu messu mattamae, burai lasamu, pappajai lasa ilaleng, bingkasa tuo, bingkasa radde, bingkasa mula, bingkasa macculu-culu, sorokko karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat jappiki, nurung mabbura, nurung naburai. Allahu la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amin ya rabbal alamin, barakat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng untuk nakenna bingkasa, mamuare mabbaraka sessureng, nangka nalakki pammase nawedding paja sessureng. Iya tentuna untuk kedua sessureng, iya tosie untuk parellonna sessuretta pabbalu'e, pattare pangelli. Makkeda maga tosi naulle malaku barangnge sessureng. Pole kumitu nyawa-nyawata sessureng kokko tosiro, nasengnge te tapadecengi nyawata, wettutta lo moto, lo tajjoka nakko masukkara kita lao de kulle tare pangellie. Nasaba sukkara metto talaongeng, sukkara tabbalureng de nullei. Jadi kulo mettokki sessureng tapadecengi nyawata, nasengnge torioloe padecengi nyawamu, rampenna nyawamu, nappa jokka makkoro sessureng pangolo-olo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sessureng tapadecengi nyawata, purai takkuro Tasappuru maneng baluta nappasetta ke tellu sessuretta, tapadecengi nyawata, patabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa wali balu'e, ugetteng utare pangelli, sining lalo, sining jokka, saba engkani nyamengnge ubalu. Nia-nia atimu usio ri timpa balukku. Pasitare dallekku pole pangellie. Pabbarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, eru balu gala pangelli. Utare nappase muasseddi mangelli paggetteng. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi pakkoli pe bacana sessureng, makkeda bacana, "Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa wali balu'e, ugetteng utare pangelli, sining lalo, sining jokka, saba engkani nyamengnge ubalu. Nia-nia atimmu usio ri timpa balukku, pasitare dallekku pole pangellie. Pabbarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, eru balu gala pangelli, utare nappase muasseddi mangelli paggetteng, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi enaro sessureng, nakku makkeda tosiki apa keperluanna sessuretta, atas nama rekan-rekan, iya marillau keda aga tosi pake nawedding malaku balu e, iyana sessurengnge nakku mateppe mukki nasaba pole kutomi teppe nengka najajing sessureng. Jadi untuk yang ketiga sessureng, iya tosi baca-baca iyanaritu pabbukkati, iya biasa to tu engka riangoloi sessureng ripojitta idurane atau makkunrai engka tapoji. Iye, biasa deno tattimpa atinna lapong urane je atau lapong makkunrai, nasaba iyede umum wanita dan laki-laki, jadi mamarekki mabbarakka maneng sessureng. Jadi tata carana sessureng ini pake, tudakki lo takkajenne, nappa pikkiriki ro tappana lapong tau, iyaro ipoji nak makkunrai ku urane tapikkiriki, urane ki makkunrai tapikkiriki. Pura tapikkiriki tapadecengi nyawata, manyameng taseddi, de'na gasukka ri watakkaleta, iya tataro nappasetta ke tellu nappa tabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Cenning rara langi asenna, ubukka atimmu mabbiritta pappojimmu, muakkatenni ri atikku pappoji, bukkai atimmu mappoji. Alif mabbukka, Fatimah tarimai. Bukka atimmu karena pappojimmu, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi pakkolikki pe mesessureng baca-bacana, mamuarekki engka napabbarakka, iyanaritu pabbukka ati. Makkeda bacana sessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. Cenning rara langi asenna, ubukka atimmu mabbiritta pappojimmu, muakkatenni ri atikku pappoji, bukkai atimmu mappoji. Ali mabbukka, Fatimah tarimai. Bukka atimmu karena pappojimmu, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi iyanaro suro-suro tellu baca-baca, mamuarekki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pertamae, pajjappi bingkasa untuk sessurekku ya biasa engka metto nakenna lasa masahoro tero. Yang kedua, pattare pangelli, mamuare malaku balutta sessureng ero makkegunangnge napabbarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, pabbukka ati, nakungka lo tappoji sessureng lo tabbukka atinna na tabacangi nappa tangoloi. Jadi mamuare pada engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi untuk sessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, terutama na pendatang barue, saya ucapkan juga banyak terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, share, dan tentunya ketik lonceng. Mamuarekki pada engka manekki. Dan tentunya kita akan bertemu tentunya di Lisa Ridwan Channel 65. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas bantuannya. Kritik dan saran kami butuhkan untuk kejayaan Lisa Ridwan Channel 65. Dan untuk saran, ya, saya ucapkan silakan ketik di kolom komentar. Jadi, kuloki makkomi sessureng, yang penting komen makkiade. Ya, tentunya untuk membangun Lisa Ridwan Channel 65 ke depannya. Dan tentunya buat sessurekku, ya, pura maneng berpartisipasi ku Lisa Ridwan Channel, ya, pura massumbang, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tak lupa juga buat semua-semuanya tanpa terkecuali. Namello dampekka maraja sessureng, narekko engka ada tappa salah, saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya. Nasaba tolino biasami. Dan tentu saya minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, dampe-dampe sessureng mappammula cappa aje lettu cappa gemme, ye cappa gemme lettu cappa aje, tak nakungka ada tappa salah dampe-dampe sessureng. Nasaba lila memang maccurita, nakku lila maccurita biasa tappa lesse nasaba anu malemma memang. Jadi, addampe-dampekki sining sessurekku engka maneng marengkalinga. Nakungka Parellote silakan komen di kolom komentar. Tentunna juga informasikan buat sesurekku, sininna engka maneng subscribe, jangan lupa komengi, like sesureng, tapi ya mau mareki Lisa Ridwan Channel bisa bertambah maju ke depannya. Dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, lebih na kuranna saya selaku admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.